Talanjuthon ma, pengantin dohot pandita berfoto, terus tuotan hami ma suhut paranak dohot suhut parboru mandok hata. Tu mewakili suhut paranak. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Di damang dohot dainang na huparsangapi hami. Lumobi ma pomparan Tuan Marruji Hutagaol, boru, bere dohot ibebere nami. Suang songon i nang dohot paniaran. Suang songon i ma parjolo sahali dohonon nami tu hurianta HKBP Lubuk Baja. Tarlumobi ma tu amang pendeta di naung mamasumasu parsaripeon ni anak nami dohot parumaen nami di bagasan partingkian on. Suang songon i nang parhalado ni hurianta dohot singer dohot na mamboan musik na mandalanhon acara pemberkatan pernikahan ni anak nami. Di hamu pangula ni huria nami, sian hami hasuhuton paranak mandok mauliate godang ma tu angka damang dohot dainang na huparsangapi hami. Suang songon i ma tu hamu tulang nami Pardede rap dohot keluarga, dohonon nami mauliate godang ma di hamu tulang. Lumobi ma tu hamu raja ni hulahula nami, raja na niambangan di hami Hutagaol di bagasan partingkian on, raja i Raja Sitorus. Tulang hulahula na burju. Mauliate ma tadok tu Amanta Debata, suang songon i ma di hamu saluhut uduran ni hulahula nami. Partingkian na mansai arga i dipalumoihon hamu tu hami pargellengonmuna, i ma na manjalo pasupasu parsaripeon di anakkonta i. Sahali nai dohonon nami mauliate godang ma di hamu raja ni hulahula nami Sitorus rap dohot uduranna. Dibahen i di hamu raja nami, dung simpul hita annon sian bagas joro ni Tuhanta, mangido hami gomos sian toru ni roha dohot pingkiran nami. Asa tung rap udur ma hita annon tu inganan na huparade hami, i ma di Grand Tama Batu Aji. Asa disi ma hita annon marsipanganon, laos disi ma tahatai annon raja ni hulahula nami Sitorus, taringot adat sihabatahonta i. Hami sian Hutagaol mandok mauliate godang ma di hita saluhutna. Horas. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo mandok mauliate godang do hita tu Amanta Debata di siala pandonganina di hita. Di bagasan hahipason do hita ro sian inganta be ganup marsadasada. I ma di na laho patupahon, mangudurhon boru nami dohot hela nami apala di tingki on. Parjolo mandok mauliate do hami tu hamuna pangula ni huria nang musik nang fotografer, tarlumobi ma tu amang pandita di na pasahathon pamasumasuon pardongansaripeon boru nami dohot hela nami di tingki on. Di hata ni Debata naung pinasahatmuna tu boru dohot hela nami, anggiat ma antong i na gabe sulusulu ni nasida di na holom, tungkot di nasida di na landit. Anggiat ma antong rumah tangga sitiruon, rumah tangga silas ni roha, i ma rumah tangga ni boru nami dohot hela nami. Sai Tuhanta ma mandongani nasida di tingki on sahat tu ariari di pardalion ni ngolu nasida. Di hamuna saluhutna, horong ni dongan tubu nami, boru nami, bere nang ibebere, dongan sahuta dohot ale-ale nami, tarlumobi ma i di horong ni hulahula nami dohot tulang nami rap uduran ni raja i. Mauliate do dohonon nami tu hamuna di siala di haroromuna di na mangudurhon rap hita di pahompumu, i ma boru nami dohot hela nami. Sai Tuhanta ma na mandongani hita. Sai didongani Tuhan ma hita di na manguduti ulaonta di bagasan sadari on. Asa denggan jala uli. Pos do rohanami di tangiangmuna i, anggiat ma i antong dipasaut Amanta Debata di hita saluhutna. Na songon i do di angka amangborunami. Sai tongtong ma amangboru di ulaonta sadari on, tiur sude, dao angka parbaraan, dao angka abatabat. Amang raja dohot hamu inang soripada. Molo dung kaluar hita sian inganan on, rajanami, rap udur ma hita tu alaman ni amangborunami, i ma na tutuhonna. I ma di Keraton Utama di Batu Aji. Laos disi ma hita amang dohot hamu inang, marindahan na las marmual sitiotio dohot manjalo dohot mangalehon adat di sihabatahonta i. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Boti ma.